Namusengela bakomfwa mu bushiku bwa lelo. Pa bushiku bwa lelo twalaesha ukumona umutwe twalaesha ukusambilishanyapo nangula ukumfwapo imbila nsuma. Umutwe wa bushiku bwa lelo uletila ati, Nani kalinda we tempele lyandi? Nani kalinda we tempele lyandi? Mu kubangilila pa mulandu na kashita, ilembo twalabalilapo lyalafuma muli 1 Korinti chapter 3 verse 16. 1 Korinti chapter 3 verse 16. Aba mu Cingeleshi ati 1 Corinthians chapter 3 verse 16. Palesosa ukutila ati, Do you not know that you are God's temple and that God's spirit dwells in you? Ukwesha ukwilila mu Cibemba palesosa ukutila ati, bushe tawaishiba ukutila ati uli tempele ilya kwa Lesa kabili no mupashi wa kwa Lesa wikala muli iwe? Uku kulemba ni Paulo alelemba, aleesha ukupikulula ku cilonganino cali ku Korinti, ukwishibisha nangu ukubeshibisha, ukubasambilisha ukutila ati imwe nangu umubili wa muntu uli tempele ilya kwa Lesa, kabili te tempele fye ilyaba empty mukati umushabe icintu icili conse, li tempele imwikala umupashi uwa mushilo. Nomba uyu muntu baleebapo ukutila cili tempele umwikala umupashi wa mushilo ni uyo uwafika mu kunakila imbila nsuma iya kwa Lesa, uli ni Yesu Kristu. Ukusumina Yesu Kristu nangu kupokelela Yesu Kristu ngo mupusushi wakwe nangu ngo mupusushi obe. Umuntu onse uwafika mu kusumina Kristu ngo mupusushi wakwe kabili ashinamo n'amala nangu n'ecitetekelo cako emo abika, n'esubilo lyako emo abika, na mano yakwe emo abika, n'amatontonkanyo yakwe fyo fine, uyu muntu alependwa ukuba umwana wa kwa Lesa. Ndemona muli Yohane chapter 1 verse 12 mwaba amashiwi ayasosa ukutila ati abo bonse abamupokelele bapeelwa amaka ya kwitwa abana ba kwa Lesa. Kanshi nyabo fye bonse abakwata ukupokelela Kristu balakakatikwa umupashi wa mushilo ubapeela ukuba umwana wa kwa Lesa, kabili basanguka litempele ilya kwa Lesa, kabili umwikala umupashi wa mushilo. Imipashi yakowela taikwetemo incende libili, te kuti ikale, pantu icikelemo cikulu ukucila imipashi yakowela. Ati Lesa mukulu ukucila uli mwisonde uli kasebanya. Kanshi twamona ukutila ati umubili wa muntu litempele ilya kwa Lesa. Kanshi bamayo na batata, we musepela munandi, we mwana munandi, mwe bakoloki, mwe bakulupungwe, mwishibe ukutila ati umubili wenu litempele lya kwa Lesa. Nga tamulafika mu kupokelela umupashi wa mushilo, bushe ninshi uyo mubili wenu litempele lya kwani? Nshapite mumbali nalamwebe icishinka, bambi imibili yabo yaba litempele lya cibanda ica kwa Satana. Baisushiwamo ne mipashi yakowela, bakakwa ne mipashi ya bucende, bakakwa ne mipashi ishalekanalekana isho te cinkumemo ukulondolola, eshaikala mukati ka mubili wabo, icalenga umubili wabo ukuba nge tempele lya cibanda. Nga twabelenga mu milimo y'abatumwa chapter 17 verse 24, emo tulesanga amashiwi ayalesosa ukutila ati Lesa tekala mu matempele ayakulwa ne minwe ya bantu. Kanshi ukukabila kwa kwa Lesa te kwikala muli filye fye icitutu tukula ifya masimenti ifyakwata amalata amasiling board twabikamo n'ama air condition, mulya temo ekala Lesa. Ukwikala kwa kwa Lesa ekala mwitempele lya muntu. Kanshi we mwayo na we tata ngoba fye wa mushilo pa Sunday ilyo wafika mu cikulwa nangu pa Saturday uleibepa fye. Lesa alefolebo wa mushilo 7 days a week, 24 hours every day, 366 days every year. Efyo Lesa alefwayo kuti ulebo wa mushilo. Kanshi twamba ukusanga ukutila ati icikulwa cilya twingilamo icileitwa iceici te mwingekala umupashi wa mushilo. Umupashi wa mushilo ulekabila ukwikala muli iwe. Katwende mukwai. Nga twabelenga mu Bena Roma chapter 10 verse 9, muletwebako amashiwi yamo kweba ati if you confess your sins, he is willing to forgive you. Ati nga mwakwata ukuyebelela imembu shenu, ena aliba uwaipelesha ukumipokelela, kabili aliba uwaipelesha ukumyelela, aliba uwaipelesha ukutwelela no kutulenga ifilengo fipya. Kanshi twamba ukusanga ukweba ati ukwikala ukwine kwine ko Lesa alefwaya ifwe twikale, kwikala aba mushilo, te kwikala ukwapasande fye nga twamona icilonganino icili cikulwa. Mu bumfisolo bwesu twikale aba mushilo, tuleibukisha inshita ne nshita ukuti ati tuli itempele lya kwa Lesa. Ni ku luse fye ne nkumbu lwa kwa Lesa eko umuntu nangu umupashi wa mushilo ukwata ukwikalila mu muntu. Te kumaka no kubombesha, te kucenjela kwa muntu uli onse, nangula te feva ya muntu fye uli onse fye, awe, lelo uyo onse uwafika mu kunakila imbila nsuma apeelwa amaka aya kuba umwana wa kwa Lesa no mupashi ukwikala mu kati ka mweo wakwe. Tulemona pa nshita imo mu cipingo ca kale mu milandu, ndemona muli Chronicles, twasanga ukutila ati panuma Solomoni akuule tempele ilyo lyatendeke amapulani na bawishi ba Davidi, lelo te bakuulile tempele lyaishilefikilishiwa na Solomoni, ati Solomoni apeele ilambo, apeele icipukisho kuli Lesa, ati ilyo Lesa atentemuka amba ukweba Solomoni, ukumweba ati if my people are going to humble themselves, I'm going to hear from them, I'm going to hear their prayers. Lesa alesosa ukutila kuli Solomoni ati nga cakweba ati abantu bandi bafika mukuicefya kabili mukunakila mukatina ukwendela muli bumushilo, nkomfwa ku mapepo yabo. Lesa tatente mwiko no kwisa cisa congratulate kuli Solomoni kutila ati wakula bwino eceici, namona bwino silver na golide wabompya, umukuba wabikako naumona bwino, amalampstand wabikamo nayamona bwino, nefyama aute fya mushilo nafimona bwino. Lesa aishile kwata interest iyakulolesha pa bantu abalesangwa mwi tempele, kuti twakula amatempele yesu, twabikamo ama aircon, twabikamo nefintu ifingi, lelo fwe balengilamo nga tuli abakowela. Lesa tekuti abe impressed, tekuti asekelemo, tekuti abekelwemo mu mimonekele ya cikulu ico tukulile. Kanshi Lesa alefwaya ifwe tube abasanguluka. Shilesosa ukutila ati tuleke ukuwamya amacheichi yesu, awe mwinchita miskoti. Ndesosa ukutila ati abantu Lesa abengila mu cheichi ebo akwatamo interest ikulu, fyonse fikashala pano pesamba lya isonde. Tufwile twawamya ehe umwakulonganina, lelo tufwile twaishiba ukutila ati tubalilepo ukuwamya imyeo yesu, kuti twapente ifilonganino fyamoneka bwino kunse, lelo tupente nemibele yesu ibe yabuta kuli Lesa, ibe ya mushilo. Kuti twashitilamo ifyakulandilamo ifisuma ama microphone mu macheichi, lelo ifwe filefuma mu tunwa twesu nga fili fya miponto yali fyayafya ama microphone, tayakwete ubupilibulo. Kuti twaimba mu cilonganino na mashiwi batena ba soprano ba praise team kuti bashinshimuna, lelo imibele yabo nga tayaba bwino, ukushinshimuna kwabo kwafye. Shimapepo kuti aimanina apepesha akasuba okuwa, lelo nga taimanina mu bufwayo bwa kwa Lesa, ali fye litempele ilileichusha fye. Kanshi bamayo na batata, lili lishuko kubaumfwako kuli imbila, tuwamye imyeo yesu. Lesa tupale bonse. Amen.